Dzień dobry, można powiedzieć, powiedz mi z kim pijesz piwo, to ja ci powiem kim jesteś. I pan Sławek M., który zajął trzecie miejsce w wyborach prezydenckich obecnie w pierwszej turze rozgrywających się w Polsce, pokazał swoim wyborcom, że ma ich głęboko gdzieś i szeroko i poszedł do najprawdopodobniej swoich mocodawców, wykonał najprawdopodobniej zadanie służbowe i przylizuje się do tak zwanego głębokiego państwa w Polsce i do postkomunistycznego układu. Widać, że należy on, tak jak mówiłem, do licencjonowanej opozycji. Czy należał zawsze, czy od niedawna, nie wiem, ale mówiłem już w swoim pewnym filmiku, że w tak zwanej Konfederacji zaszło wrogie przejęcie sporej części jej elementów i widzimy teraz tego skutki. Pan Sławek najprawdopodobniej wykonał zadanie służbowe swoich mocodawców z polskiego głębokiego państwa. Tak się poznaje licencjonowaną opozycję.